Koson lo nangli kethekdun labangso ka-accident abang ke non adim along ma spot dead he? Spot dead, gari dak aphrang an gari pisangkok an karjudun pen mat si la-an si bang nangpudong. Labangso? La itum le pikoi kali pikok. Itum le pakoi kali pusi, latum si pu. Oh, latum si. Ila thilot abang ke kopi akhei si meme? Ini dot ke mathai me Karbi lason si dun koi libon la. Labangso bus konat kedam pu ke? Diphu bo. Diphu. No. Jengkha pen Diphu dambom ho di. Lason la. Agari amen ta Beauty. Agari amen abang kopi pa? Beauty. Ante latum Beauty agari pen kachetong pu, Jengkha pen laso labangso bus vangbom pen ma halaso pinso abang Kheroni vangbom. Ini tingki bo Hamren gari chonghong bo neli abang ta. Amar along su pu han jai lo. Ingke pu arjulo, pu lang pu arjulo. Hamren gari abang ma pu traveler gari abang ma pu hon charju bo. Amat lapu lapen lapu pen pu gari abang lo. Alam ta dute na. Ingke pu aki arjulong pit. Hamren gari konat lo kedam pu ke? Hamren gari ya, Rongchek na side pu dam pu ya. Hala han sapai dun pu ya kan. Hamren abang ke dukan along aphan pu jori pu. Ante labangso ke আমাক অ'চি ছাৰক কোনোবাই ৰেডি জনাইছে যে কপিলী কলেজৰ ওচৰত এক্সিডেণ্ট হৈছে। ইতিমধ্যে আমি ঘটনাস্থলীত উপস্থিত হৈছোঁ। ঘটনাস্থলীত উপস্থিত হৈ আমি দেখিছোঁ যে এজন লোক বাইকৰ সৈতে মৃত অৱস্থাত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। আৰু ইয়াত সোধ পোছ কৰি আমি গম পাইছোঁ যে মানুহজনক এখন বাছে, passenger bus, beauty, নামটো বিউটি, সেই বাছখনে খুন্দিয়াই থৈ গৈছে। আৰু মানুহজনৰ নাম ৱেচন বে বুলি গম পাইছোঁ, ৱেচন বে। আৰু দেউতাকৰ নাম হৈছে চামচিং বে, ঘৰ কলঙা, বৈঠালাংচ থানাৰ। আচ্ছা, ইতিমধ্যে হেৰি, বাছ কৰায়ত্ব কৰি বাছ জব্দ কৰিছে নেকি? বাছখনক আমি কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। বাছখন বৰ্তমান থানাতে আছে। থানাতে আছে। তদন্তৰ পিছত আপুনি গোটেইখিনি তদন্তৰ পিছত আমি গম পাম।